Hola, soy Mauricio Herrera, biólogo boliviano. Trabajo actualmente para el programa de conservación de la paraba barbazul Ara laucobulari, llevado a cabo por Loro Parque Fundación. Estamos estudiando su hábitat, sus amenazas. De esta y otras cosas más estaré hablando en el próximo congreso de Loro Parque en Tenerife. Los espero pronto. Nos vemos allá.